Ko si ti? Za koga radiš? Ko te plaća? Nemoj ti da ga guraš! A linija, brate, nikomu ne narušava liniju, nemoj ti si... Stani! Ali prezi se liniju! Evo vas repac, bre! Ste normalni, bre! Silno onda vaza, bre! Imate djecu u kući, bre! Izdeja! Sjamo te koncentrikirate, kako te nije sramota, bre! Ti si, bre, ti! Ko si ti? Za koga radiš? Ko te plaća?